Hai guys, di video kali ini aku akan membuat yellow colored slime. Jadi bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue, body lotion, air putih biasa, warna kuning, magic soap, parfum, slime activator, wadah. So, mari kita mulai. 3. Ini masukinnya setengah aja ya. Oke, aja nggak habis. Lalu kita tuangin magic soap sedikit aja. Lalu kita aduk hingga merata. Lalu kita kasih parfum. Lalu kita aduk hingga merata. Si air sedikit aja karena lemnya kan cair. Jadi kesini sedikit aja. Nanti kalau udah siap langsung bunyi. Lalu kita aduk hingga merata. Lalu kita kasih warna kuning 1 tetes. Maaf suara adik aku. Lalu kita aduk rata. Kita kasih body lotion. Kita kasih slime activator. Jadi ini hasilnya agak lengket. Ini masih agak lengket. Tapi di kamera agak sedikit neon, tapi nggak apa-apa. Oke guys, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa like ya, komen, subscribe, and share. Kalau kalian ingin menonton video kami selanjutnya, bisa di request. Bisa request challenge, bisa request squishy, bisa request slime, bisa request apa aja. Dan semoga kalian suka dengan video ini. Bye.